Hola amiguitos de YouTube, espero que estén súper bien, que les dé este video, que se suscriban a mi canal. En el día de hoy vamos a usar slime normal versus slime con gel para cabello, así que vamos a comenzar. Vamos a comenzar presentando nuestro recipiente, nuestro material. En el video estoy usando esta cantinita con esta cucharita. Estoy usando de activador Boras, estoy usando este pegamento, que es súper bueno, este pegamento. Pérez. Este pegamento súper genial. Mírenlo bien en la pantalla para que si quieren lo puedan comprar. Aquí tenemos el gel que yo le digo que es a 5 pesos por mi casa, que lo venden súper barato. Sí, por eso yo lo vendo. Vamos a comenzar vaciando nuestro pegamento. Es un poco nada más, oyeron amiguitos, pero no pasa. Ya. Vamos a usar nuestro slime. En este caso me voy a hacer slime con brillitos, mi slime con colorante, slime así normal. Vamos a echar nuestro gel en nuestra cucharita pequeña. Un poquito. Bien. Bien. Ya. Ay. Ahora lo ligamos con nuestro pegamento para que baje. Nuestro pegamento. Súper bien, súper bien, amiguitos. Hasta que no quede espesito, así, hasta que no quede ningún grumito de nuestro gel para cabello. Vamos a echar nuestro activador, un poquito de una tapita. Saben, como es un poco de más de pegamento, no creo que este slime no vaya a quedar duro. Echamos un poquito nada más, vamos a remover. Ya se va formando nuestro slime. Súper rápido para que se haga más rápido nuestro slime. Un poquito más de horas porque no se me quiere hacer. Ya se va formando nuestro slime. Ya se me va formando. Un momento. Bueno, ya vino. Lo que pasa es que había uno. Se van tocando para algo. Miren. Me siguen viniendo. No, slime, realmente este slime no se quiere hacer. Se está poniendo como muy aguado. Cada vez. Ya creo que es tiempo de jugar con las manos. Creo. Está comenzando a despegar, amiguitos. Vamos. Está muy pegado, así que vamos a echarle todo el chile de bolas que nos quedamos. Bien. Aquí paramos. Reguindamos con nuestro estilo. Despegamos el que podamos. A mí te quedó como un poco muy aguado, no se ve ahí en la pantalla. Quedó muy aguado, así que hay que echarle otro poco más de bola. Mire, quedó como chicle. Muchísimo más bolas. Cuando le eché más bolas, amiguitos, y miren. Vamos a echarlo en nuestra mesa.
Así fue, amiguitos, como que nos quedó con nuestro gel. Pegarme un poco. Otro poquito más de horas. Miren. Wow. Bueno, amiguitos, después de amasarle un poco y echándole mucho boras, ya no se nos pega en la mano. Está más mejor. Y miren cómo quedó nuestro slime. Realmente me encanta su consistencia, está súper suave. Vamos con nuestro segundo slime normal. Con el normal, amiguitos, vamos. Echamos nuestro pegamento como viéramos que vamos. Un poquito nada más. Bien, así. Para que no se nos gaste todo. Vamos a mezclar un poquito. Creo que hay un poquito de boras aquí en el recipiente. Vamos a mezclar bien. Miren cómo ha quedado. Le daré los resultados cuando ya termine de echarle mucho boras. Bueno, amiguitos de YouTube, como pueden ver, aquí tenemos nuestro nuevo slime. Aquí está el que hicimos con nuestro gel para pelo. Y aquí está el normal. Está un poco pegajoso porque lo acabo de hacer, así que vamos a rociarlo con bolas. Bueno, miren, le daré los resultados ahora. Bueno, ya, amiguitos, vamos a poner aquí la cámara para acá. Miren, aquí está el de gelatina. O sea, con el cabello. Y aquí está el del normal. ¿Cuál le gustó más? Díganme en los comentarios. Miren, este está súper suave. Me ve, no es lo mismo, está un poco más suave, está un poco más grueso. Pero me encantó, los dos me encantaron, realmente se dedican muy bien. Vamos con el normal, miren. Hace mucho ruidito, no sé si lo oyen. Bueno, ya. Miren aquí el de gelatina. Miren, verán. Ay, pensaba que se iba a hacer una burbuja. ¿Qué dicen, amigos? ¿Lo juntamos, sí o no? Lo juntamos, ¿no? ¿Verdad? Sí. Miren. Bueno, amiguitos de YouTube, esto fue todo por hoy. Espero que les guste y que les den este video, que se suscriban a mi canal. Díganme en los comentarios cuál les gustó más, el de gel para cabello o el normal. Denle like a este video. Chao.